Nahan bersin bisa bikin stroke. Gini faktanya. Ternyata saat kita bersin, tekanan udara dari paru-paru bisa sangat tinggi, bahkan kecepatannya lebih dari 100 km per jam. Itu cara alami tubuh buat ngeluarin virus, kuman, debu dari saluran pernapasan kita. Nah, kalau kita tahan bersin dengan nutup hidung dan mulut, tekanan itu nggak keluar, tapi malah balik ke dalam kepala dan dada. Ini bisa bikin pembuluh darah kecil di mata itu pecah, gendang telinga rusak, bahkan dalam kasus ekstrim bisa picu stroke atau robekan di tenggorokan. Serem kan? Jadi mulai sekarang jangan tahan bersin ya, biarin keluar asal ditutup pakai tisu atau lengan bagian dalam. Untuk informasi kesehatan lainnya, jangan lupa follow Rumah Sehat agar kita makin sehat.